Abothu lono Alhou no ayeghi kha lhotsü. Pano atsütsü ngo ayeghi, eno thokha jeli kümtsü lhotsü. Alhou no mlazükeu thokha jeli kümtsü aloi. Thokha kümtsü lo pa kivi eno pa kükape phepiyetsü. Alhou no sütsüni eno shiaghau kümtsü ajeli kütüta shi lhotsü. Tithiu Alhou no ayeghi mqo pesü timi atughu lhoi. Eno pano panki pelo aküxüpu thuthu shesüse. Eno timi huno aküxü shive. Timi je pesü Adam ipi kutse. Tithiu Alhou no kiptimi küsa eno pani pu shipenike totimi pulose. Li je ye pesü Eve kutse. Eno Eden ghutulo Alhou no küma pelo alo kivi shi kha chepe. Tile hiye aghime eno akithi kühai. Alhou no pi, Adam no ye axathi jeli kümtsü chulani. Ikemu asübo lakhi lo axathi akeu ye chumlai. Ti chua ye thivenani. Ikemu ghulo lakhi tüghami no Eve ghujue. Li no axathi khope chuve, eno li kimighi chu. Tile no, küma no Alhou sasü kütsü kimepe akeu, kütüta shive. Alhou ye akimthe ke tighenguno axinemi ye pa lo ngomlai. Tithiu Alhou no Eden ghutulono küma hapheve. Kughengu pama no Alhou gholomo veke. Alhou gholomo veke ghenguno Adam eno Eve eno pama lagha pelo aghiche aghime eno akithi sholupe. Ikemu Alhou ye pulhapujulo timi kime ighi. Pano panongu pelo xaideghive penikeu la kutove qhivetsü. Timi no imeve kepu shiakeu lono Alhou no xalunu ke kuchou yesü lono piyesüsü. Tishanguno panongu no pulhapujulo Alhou sasü kuposhighi achevenani. Alhou no pa küpüghü hami tungkupu Abraham lau piyesüsü. Abraham ye aghokulu shi Alhou shou pukükbe akeghenguno Abraham kümatsü eno pa vecheo ashaye kümtsü kümatsü niye Alhou no Abraham lau pulo shaküshi. Alhou no Abraham sasü pulo shaküshi. Asaye azüghi mkülo akitoi. Eno atsütsü lo aye poqotoi. Pawu tiqhelimi kümatsü nkeu shi. Alhou no Abraham sasü pulo shaküshi. Abraham no Alhou pulu keghenguno Alhou no pa pesü akimthemi ipi kutse. Eno timiqo no pa pesü Alhou wu asho ipi kutse. Ghulo lakhi Alhou no Abraham ye pa pükü eno ghol chenikemo keno pa pejue. Abraham nono kimiye qhichekeu onu Isak pesü akümla ghoshighi imlavelo, Alhou no anu hipau vecheo pa lagha kukotsüni ye pulo shaküshikeu pa ye ti ithi ake. Ikemu pa ye Alhou pukhe eno pa gholoe. Tighenguno pa ye panu ghi qhipe mlani ke kutoluve. Abraham no panu ghi qhini ye pa züta ikhiloe. Ikemu Alhou no pi, Abraham, onu pithi kevilo, kughengu no ye isümsa eno ighol chenikepi ino ithivai. Kughou Abraham no tsüghü wo jukeu lau ye, pa tikhau beritsü lakhi ithulu. Pano tipau pesü panu züqhülo alo kivishi, akümla ghoshighi Alhou mlai. Alhou no beritsü pesü Abraham nu züqhülo akümla ghoshilukeu ye, Alhou no ayeghilomi kimiye qhi akeu ghenguno ke. Pawu kikimiye ye apu kivi lakhi no panu kimiye qhi chekeu hu toike. Alhou no ayeghilomi ghenguno ashe khau ghakshi shini akeu pephe piye ke. Khaghi Alhou no pawu tungkupimiqo launo, axine kitqemo kemi timi lakhi igheno, Adam lagha züqhü shi ithive. Eno panongu xine kukujo pevetsüni akeu pitsü. Tungkupimiqo no pikeu ye, pa ye Kristo ke ipi. Panongu no pikeu ye, timiqo xaluni ye, Alhou no pa pu nani. Eno pano timiqo shou pla pujulo Alhou jelo no kanani. Kristo no ighimphi zu timiqo no, Kristo no kiu shi nani, eno palau kiu shive nani keno pitsü. Alhou no Kristo vilo no ye, inu kepi shukphe shikeu, tungkupu David vecheo no shukphe shitsü. Pano Alhou nu ipi pi akeu kikhi ye, Kristo no Alhou sasü kütsükme pe akeu, xakulu eno akükau kümla shini akeu pitsü. Tungkupu Isaiah no pikeu ye, kitiqemo keu ilimi lakhi no mishiluve no anu lakhi punu nani. Anu hipau ye lokta küxüpu tsa ke. Alhou no pa pelo, kitiqemo keu ilimi philono timi shighi punulupe. Pa vecheo no ayeghi khalau Alhou piyesütsü. Tungkupumi no yetsükeu ye, Kristo ye Bethlehem lono punu nani ipi. Pano Jerusalem lo akükau shi ighini akeu pesü pitsü. Eno akhopimiqo dolo mlakhi no, pisa ghenguno pa thechu shiveni akeu pesü pitsü. Tungkupimiqo no pikeu ye, Kristo ye axinemiqo ghenguno aküxü tsüve nani ikemu pa ye atsala aküthu lo, Alhou no akithi lono pa xüpüthuve nani. Tungkupimiqo no pikeu ye, Kristo ye timi nu ipi kunani. Eno Alhou kungu alo ideghuve nani. Eno pa ye Alhou yekipelo nguono timiqo shou pla puju aye peauve nani. Ampe 2002 zu Jisü ye ayeghi hipau lo xaachei. Kughou timiqo no pawu akümza pu kümla ithulu keno, panongu ye ishi inju kile ai, pa ye Kristo kesha. Tungkupimiqo no Kristo ighini pi akeu ye Jisü kesha, Alhou tsa shikpuva kesha pi inju kile akhai. Aghungu kukulo hipau lono Jisü ye khuu keno, pano pi eno mlave keqo hami. Kuchou yesü lono yepa ketoi ithulu nani. Aghungu kukulo hipau lo timi lakhi no Jisü ghili shipe pi ani. Ayeghi hipau lo timi khunomu Jisü ghili shinikeu aküzüpu kumoe. Ikemu aghungu kukulo hipau mlave pa keu ye, timiqo pelo pa ithi eno pa küxü ghili shikalu peni ye ke. Theophilus, ino hi olau yetsa ani. Hilehi kuchou no ninguqo dolo kiu shiva keno olau yepu tsa ani. Kaisar Augustus no Rome lo kükatau shi akelo, Herod ye Juda lo kache. Tipau gholo kilo, Alhou no kungumi Gabriel pelo Nazareth lo wono, kitiqemo keu ilimi sasü kushope, li je ye Maria ke. Msa kevilo Maria, kughengu Alhou no okhoi vukeu ani, julo opo lono anu lakhi mishono punu nani, eno nono paje Jisü ipi kutsü nani. Che kishipu, ni ilimi shaphe. Aghungu Kimthe osho ikughi nani, eno akimthe nu pesü akiqheu Lhou nu ipi kutsü nani, eno pa kakha ye phulapuju lo ache nani. Maria ye Juda lo patsünupu Elizabeth xüju kelo, Elizabeth ye kitemi shive aghi mu Alhou küka lono mishiluve aghi. Elizabeth! Maria! Itsünupu Maria! No ye totimi kümtsü nguno kükümgha we. Eno anu ithulu ni akeu ghi kükümgha wu ke. Ino kughono osa chilu keno, ipo lo anu akeu alo kivi shi ake. Ingulo no Ampeu shikhe ani. Eno ighungu ye Alhou ixakulo alo kivi shi ani. Tiqhelimiqo no niye kükümgha totimi ipi kunyai. Ithilo Nazareth miqo, Kaisar Augustus lono aza pu ani. Galil eno Juda lo xükami kümtsü, aje kihi küsü lo sünikeu shi ani. Tighenguno hesa küsü lo sünike. Kümtsü no pututa phu aina lo upuzü no aje sülo. Tithiu Joseph ye Pano inisüve keu Maria sasü. Aje kikihi lo süniye Bethlehem lo wuve. Ikemu pama ghengu ye ngo kepu a kühave. Tighenguno pama ye amshikilo ngove kepu shive. Tipaji Beri khemi aluzala ae. Tilehi Ampeu wu kungumi lakhi ipeghe. Eno Ampeu jukuvu no panongu hokümgha yepuvulve. Itiji David phughi lo nongu xakulu punuvai, eno pa ye Kristo Ampeu ke. Beri khemiqo no akimighi shi igheno, anu amshi khulo zaghi keu ithulu. Eno panongu paghi no xakulu punulve keu lo kivi sütsa pesü timiqo lo pisü. Atsala tache tovekelo anu pheghi iko ghavesü. Pa je pesü Jisü kutsü. Tithiu Joseph ngo Maria kümano Jisü pesü Ampeu zülo pephetsüni ye Jerusalem lo sawu. Tilehi achinekilo Alhou zükümsami lakhi ache, pa je ye Simon. Aghungu Kimthe no palo pulo shokhi shikeu ye, Kristo ithulu mokekutolo pa ye akithi sasü kushomangkeu shiae. Alhou, o pulo shokhi kiqi lono, oqeu pelo, alo noghi huve pelo. Kughengu, inhit lono o xakulu ithuluvai. Anu hipau ye, Alhou no kisheluvekeu ke. Oko pelo, kümgha keu shipeni. Achine ye yeza kiqi lono, akümla kishekhave pu, panakilo Nazareth lo idowove. Kughou Jisü no ampe 12 shive keno, Joseph ngo Maria pamano Jisü sasü heche kulughulu lo sünike Jerusalem lo wu. Ikemu aghulu ashekha shive kethiu, panongu no akilo ide wochekelo, Jisü ye panongu gholo cheni ka shikemu, pa ye Jerusalem lo ngove aghi. Atsala küthü thiu pamano Jisü phusüsü Jerusalem lo ide aghi kelo, Jisü ye achinekilo Judami ye kükütsümiqo gholo küpütsa aghi keu ithulu. Hu khokchile inja keu ye kuno pu kea? Pa ye Nazareth lono ke, ningu gholo cheni kugha shi akela ye, kimiye no nongu ye pa kipimi khivesü lo. Pa tsa chulukemi kümtsü akümzave. Inu, no ye kusho ishi nipe itha kea? Kusho ye mlo küsa sho phuche ke. Okujo ye kusho iphucheni kea? Ino ipu kümla shima sakeu okujo ye mtha kea shia? Tisheno Jisü ye Nazareth lo ide ighive. Tithiu Jisü ye aphimpi eno alokütsü kini kujo lo thuveno, Alhou eno timi lo pushuve. Hiye kuchou no Jisü xaghili ke. Hiye Luke atsa kiviu kaku lono yepe pa keu ke. Inspirational Films no piyani. Jisü. Tiberius Caesar no kakeu ampe 15 shia. Tipaqo kilo Pontius Pilate ye Judami wu angu shiache. Herod no Galilee lo aye kipeu shia. Eno Anna ngo Kaifa pamano achine tomi shiache. Tipaqo kilo Elizabeth nu Johan lau Alhou tsa ighi. Pano Jordan züghi sükümgha kümtsü lo wuono, timiqo pelo xükitheno baptize shipeni kepitsü. Okhine lono khaide ghivelo, eno baptize shilo, Alhou no nongu kipimi khivetsü nani. Tungubu Isaiah kakulo hepaketoi. Milakhi ye asai qalono ighani. Alokutolo Ampeu ghenguno. Pa ghenguno alaghi mzuchoi kutolo. Akutokeu kümtsü jokula qalo. Ato eno naghuto kümtsü kula qalo. Ighoghi lakeu la kümtsü mzuchoi shipelo. Eno kukokile keu la kümtsü mduni shipelo. Tishanguno timi kümtsü no Alhou xakulu ithulu nani. Ningu ye keu shimasa kea? Nongu apighi tiqo. Tisha ye ninguqo ye keu shikepu kea? Ningu kuphulo eno kuchou laghi pesü nivilo pitsülo. Khuno apiküzü kini ani keno lakhi pesü kahakeu tsülo. Eno khuno chukepu ani keno küsaje chulo. Kütsü chekeu. Ningu ye zabe khachekemiqo ke. Keu shimasa kea? Khapeni bethasü keu no alo khake. Tisha ye ninguqo ye keu shimasa kea? Angkolono keu pisamu sükhalu kelo. Eno kütami akipimi tsükevilo. Ojime ithulu akeu tipau lo amlo lipike. Ningu vilo pilo, no ye Khristo kea? Ino azü pesü nongu baptize cheni. Ikemu inguno agujo milakhi ilau cheni. Niye papu kukho kütsügha kighighi kukho mzai. Paye aghungu kimthe eno ampesü nongu baptize shinani. Pau fule kepu thigha paulo ani. Eno shikimthe no athi pesü pale lo pekütsü nani. Alhou ghungu kimthe no mqhedu toi sheno, kungu gha lono ye kigheno pasho ikuve. Eno kungu gha lono asütsa lakhi ighi, no ye ino qhü ivü ichekeu nu, imlo kikhi olau acheni. Kughou Jisü no ampe shighi tovekeno, aghungu kimthe no chitoive no Jordan lono ighikelo. Aghungu kimthe no pa sasü asa iqalo uve. Tilehi taghami no atsala lhobdi pa ghujuke. Tipa dolo pa ye kiumo chumo shumo no ai. Eno taghami no pi, Nono Alhou nu shiaye atu hipau pe asho kughulovelo. Ishi ye pani, timi ye achoqhulkhi kumono Alhou tsa shobe pe khulnani. Taghami no pa sasü atolo ikono ayeghi küka kha kümtsü pa piye. Ino aküka eno kini külü kümtsü pe otsüvenai, kughengu hipaqo ye itsüpani. Eno ino khikhimu tsüni shikeu tsülvi, nono imla ye hiyakchopu oushine. Ishi ye pani, no ye Ampeu Alhou mlalo. Eno pa likhi huthulo. Tithiu taghami no pa sasü, Jerusalem chuneki kütsüqa lo sawu. Nono Alhou nu kea ye okutoshi hile no ilhei qhivelo, kughengu kuchou ye sülono ipani, Alhou no kungumi hapesü otucholu venani ke, eno panongu no okhapelu vepe nani ke, eno opukhupelo atumsü shomu püsüpukhupe monani ke. Kuchou ye sülono pi. No ye Ampeu Alhou pejukepu kumoe. Tisheno pa ye pa sapthu keu Nazareth lo ighive. Alo animo. Alo ni. Eno apine tsala lo, pa Alhou yelo shicheketoi, akighini kilo wu. Pa pelo Isaiah tungkupu kaku phipeni ye kuphe. Ampeu ghungu ishou ani. Kughengu asa kivipe kümlhamlau pipenike ikishepue. Akughumi khakhitsüpenie. Anethi kirichempelo ithulupenike pano ikishepue. Neda qoda pa kimi khakhitsüpenie. Ampeu no pau timi khaluveni akeu pipenike ipue. Paye, alo shipi ani. Kuchou yesü hipau ishi no shikpu ani. Ino phisikeu nongu no chiluketoi. Kuchou yesü shikpu akea? Ikemu pulo shokhiye Kristo likhi no shikpu nani. Kishipu ningu ye ithinani kea? Mtsüqhi no nongu ye ahule tsaivilo pinani. Shikipiviu, o likhi o shipivilo. Nongu ye highi pinani. Capernaum lo shiketoi. No phagna lo ghi shikepoi. Ino hi pini. Tungkupimi lakhi mo pano phagna lo akivishi sasümoi. Hipaqo vecheono Jisü ye Alhou no nukshelvekeu Kristo no pau timi khaluni ye pukeu pephepiye. Ikemu Judamiqo ye pa Kristo kepi pa milive. Jisü pesü atughulo tuhasüvenkeu shie. Ikemu timiqo dolono pa ye ala chesüsü ipeghive. Eno panonguqo qhive no pa lalo chesüsü uve. Tisheno Galil lo Capernaum phughi lo ideghive. Rome kükano kümtsü lo khasüvekeu lono, timiqo ye Kristo pelo ayi küsa ye kipe lono, panongu kukho phesüpeni ye kheklo shiai. Alo inokeu ogholo alo. Ogholo ghi apelo Ampeu. Simon, oshikape ithulu nani mo? Kushepe ithamlani kea? Paye venkeu shamo mthana. Ningu pütsa tsülo, ningu pütsa lo. Ningu qo pütsa tsülo. Jisü, ningu qo pütsa tsülo. Pulo lakhi timi kini achineklo akighini shinewe. Lakhi ye Farisi eno kütau ye zame küqhau. Farisi no putou puthogho pu ishi akighini shi. Alhou, oshikimthi kütami toi ipelo alam nepemoe, momu akümla lhoksa shipemoe. Oshikimthi ipelo no zame küqhau toi ipemo keghenguno. Niye apinelo ghuthu kini kümvü cheni, eno chighilo lakhi pesü otsü cheni. Ikemu zame küqhau ye amloksa shi putou puthogho pe ngoai. Eno pamla chishighi ishi pe, Alhou, ni axinemi ke ikimiye tsülo. Ino pini, Farisi nguno zame küqhau no Alhou lo pivitsei. Khuno akishelo cheni keno paye agholo shivenani. Ikemu aqho kigheu shikeu ye xaqhevenani. Azüghi kuthokudau ashuka Saulo. Tisheno no eno oküsamiqo wu akhame vesülo. O, Ampeu, puthotsü ningu ye vejuvai. Ikemu ithulu moke. Ikemu nono pi aye akhami qo vesü juni. James, John, ighivelo. James, John, ighivelo, ninguqo kutsülo, pailo. Paivelo, kakhamla va ke. Ilauno chevelo Ampeu. Ampeu, ni ye axinemi ke. Msa kevilo. Hingno hilau ye timi zül kemi shine. Ilau ighilo, eno itsaqo inilo, itsa inilo, eno nongu ye xulu nani. Ampeu phulu kepu shi akelono pa phuluvelo. Pano kupunu akelono pa kululo. Axine lalo züchekemiqo. Nongu kümla lhoksaqo qhivelo. Eno palau xaideghilo tisha ye pano nongu kipimi qhivetsü nani. Eno nongu qo pelo alokughuno küxü ithulu penani ke. Pa chene, pa hilene, pa chilo. Jisü, Jisü, kimiye no ningu küxü shosülo, ajiu kimiye sülo, li ye ampe chirkin shapina thivenke shi sani, kimiye sülo. Jairus, o kimiye mo shimlai. Jisü. Nongu ye thiva ke, akükütsü shipuna kevilo. Msa kevilo, pula ye li ye vivenani. Ghakevilo, li ye zani kethono thimphe. Anga ithuvelo. Chukepu khami pesü li tsülo, itsa inilo, hipau pesü timi lau pikelo. Hipa thiu zami khami mathi pikeu no, aphughi khagho philo iqano zami khaghi keu Jisü no ithulu. Igholo, igholo. Tithiu Jisü no inikhuni ye atolo ikhoe, eno pano puthotsü Alhou vilo inikhoe. Eno kughou atsa lakhi the ipeghi keno, Jisü no pano 12 sasü kusho no akhophemi ipi kuvetsü. Simon je pesü Pitor kuvetsü. Eno pa thiküzüu Andrew. James. Johan. Philip. Bartholomew. Mathi. Thoma. Alphaeus nu James. Simon azükiniu ipi kuchekeu. Judas James nu. Eno Judas Iscariot Jisü thechishuni akeu. Nongu kümlhomiqo kümghai, kughengu Alhou yekpe ye nongu we. Itehi müzüthe akeqo kümghai, nongu ghapqi tsü nani. Itehi qa akemi kümghai, nongu ye alovilu nani. Ighenguno kughono timi no nongu mithini, leveni, thaighani, eno küsaküghami kepi pini keno nongu kümghai. Kughou tishini keno alovi kelo no ilhelo, eno jualo kungu alo nongu jume kijeke. Kughengu panongu pasüghi titoi tungkupumi peitha cheke. 16, 17, 18, 19, 20. Hipado likhi ani. Hipado likhi, kiu kiu kikia. Itehi nongu kinimiqo ghenguno ahasapoi. Kughengu nongu ye lo kughuno ithulu va ke. Timi hipau ye kinimi shini shamo keu, eküzümi. Itehi no akeqo ghenguno ahasapoi, kughengu nongu ye mlo qanani. Kughou timiqo no noye aloi pini keno ahasapoi. Panongu pasüghi tipapi shi kichilo tungkupumi ghili picheke. Ikemu ino pikeu hi inilo, oghümiqo kimelo. Nongu mithi chekeqo lo akivishilo. Nongu ghusho kemiqo kümghatsülo. Nongu peitha püsa chekeqo ghenguno inikhulo. Khualano okimuchu lakhi lo ghatsa aye. Tüxaughi papelo ghapelo. Khualano okuphi ikhi suve aye. Papelo ophi küzüghi luvepelo. Khualano ovilo khuighi kelo tsülo. Khualano ou kiola sukeu khuchilelu kevilo. Kishi kütami pelo, olau shipeni shikeno kütami lau ghi shilo. Nongu kimiye kemi likhi nongu no kimiye na pe aye. Kushine kükümgha lajo ani kea? Axine mithotsü kimiye kemi lau kimiye cheni. Nongu lau akivishi kemi lau likhi akivishi aye. Nongu ye kushe kükümgha lajo ani kea? Axine mighi tishi cheni. Paye kushine totimi bo ani kea? Paye kishipu atoti hu paktsü ani kea? Ilo mo vana. Kumoe. Noghimiqo kimiye lo, eno akivishi lo, puna lo, eno tsüchile penikeu lo jukevilo. Tishangu no noye ajume kije nani, shishe akiqhau Lhou nuliqo shilu nani. Kughengu pa ye aye kümthamiqo lau akivishi ke. Küpüqhi lo, nongu papu Alhou no nongu küpüqhi ketoi. Ningu khalu tsülo Jisü. Kütami shou kugha thape maye, shou kugha thape monani. Kütami jukna tha kevilo, tishi aye o jukna thave monani. Akipimi pevetsü lo, tishi aye okipimi ghi pevetsü nani. Ampeu, ola ningu piyetsü lo. Tsülo, tishangu no noye ithulu nani. Chitoye ina dasüghi qole qole nongu tsü nani. Ane thikighichemu lakhi na ane thikighichemu lakhi sapheu mlai. Tishi aye pama ye aqholo ikighi lo venani. Kushe o thiküzüu ne tla amihi ju ani kea, olkhi o ne tla asülo akeu jumono. Kütsüchekeu, ningu tucholo. Ampeu, ningu ye no apheu pushani. Oza opuno otuchekeu keu te alo veghi nani kea. Tingna lau aghokulu shi Alhou tsa chilkemino. Alo vinani. Niye timi hipau ithini shiani. Noye timi hipau ye Khristo kipi pilunani sha. Farisi mi lakhi no pa sasü aghulu shipeni ye, pa kilo Jisü kusülu, eno Jisü no pa gholo woe. Itinqo no kümla tava ke uvelo, chilva mo uvelo, saksa dukhu dolo ani, kempa ma yalo ani. Totimi pa keu shi cheni kea? Nighi mthai. Liye keu shi ani kea? Timi hipau no tungkupu mkea ye, pano ithinani totimi pa bo akeu ye, khu eno kiu mla chekemi keno ithinani. Li ye akhini shekemi lakhi kepi pano ithinani. Simon, totimi hipau ye ino ithani, ovilo keu la pikepu shiani. Pisa puna kemi lakhi no apikupimi kini ache. Lakhi no 500 eno lakhi no 50 pipuai. Pama ye lochile kulupu shimove. Tighenguno pano pama pikhi khavetsü. Pama dolo khikhiu no akichishi kime kea? Khikhiu pa chi khivetsü keno pa shiaghi kepuai. Noye achipi. Noye totimi hipau ithulu anima? Ino okile ighani, ikemu noye ipukhu khonike azü itsümoe. Ikemu li ye li nezü eno asapesü ipukhu khuvetsai. Noye isasü kelo mma keu itsümoe. Li no ighi keu itemu ipukhu mma tamphe. Noye teli pesü ikütsü nutsümoe. Ikemu li ye axukütsüngü teli pe ipukhu nutsüe. Ino ovilo pini, li xine kutomo pevetsü kehu, li no kikimiye pephe ani. Ikemu khunoqo lau kitila khitsü keno, kikimiye kitila likhi pephe ani. Oxüneqo pevetsai. Oküpülü no okhaluvai, aloi no wolo. Tithiu Jisü no Alhou ye kipesü tsa kivi vekphaghi, aphughi qo lo we, akhopimi 12 ghi pa sasüche, eno totimi itaghi küsa hapheve tsükemi ghi pa gholoche. Maria Magdalene ipi kuchekeu, Jona Chuza nipu, eno Susana. Ikemu Galilee lo kapeni ye Rome no süküsü shisikeu, Herod no John Baptist pesü akughu shivesü, kughengu Herod no pa teküzümi puluvekeu John no pipsa keghenguno. Kishikea? Kughou ninguno apughi khaghulo ighikeno, thivekemi sükumo peghe, pa ye achimiu nu lakhi likhi akeu ke, kughou Jisü no li ithulu keno, li kimiye eno pano asükumo lapheno ishipi. Apumi ithuvelo ino pi ani, tithiu thivekeu huye ithughive, eno Jisü no pa pesü paza tsüve. Pavilo injulo, ishipilo, John Baptist no ighini ipi pichekeu hu no kesha, ikeu ningu ye kütami khe aghinkea? Ampeu. Ampeu. John Baptist no injule pini puani, ti ighini ipi pichekeu no kema, ikeu ningu ye kütami khe aghinkea? Kiu ithulu eno chilukeno pavilo pitsülo. Ani athi kirichemna ithulukeu, apukhu kirichemna cheu lakeu, iju pesü lipimo kemi kümghae. Kimiye no ipi khetsülo. Alo, iwa birlongolo, itehi ye ithulu animo? Niye Jisü ithulu ani. Timi lakhi no apti venewoe. Apti vechekelo hami ye alala vesüve no tiye nyeda qodave. Eno aghau qo no timi ghive. Eno hami ye atu shou vepukulu. Ti lhoi peghi kemu ighive, kughengu tilehi thonitsani keu kaha kehu. Apti hami no asaho gholo vesüve. Eno asaho tipau gholo lhoi pegheno, tipaqo ghasüve. Apti hami ye ayeghi kivilo vesülu. Eno lhoi pegheno alothi. Akhe kutolo pithilu. Ampeu, no ye kushi timiqo vilo Alhou letsau no picheni kea? Alhou ye kipe tuqhouqo ithipeni ke nongu tsüpe pani. Ikemu kütamiqo ghengu ye Alhou lelono ke. Tishi kehu panongu ye chupulaghi ithumla nani. Eno inipulaghi vethamla nani. Alhou letsa kiqi ye hike. Apiti huye Alhou tsa ke. Apiti alala vepukulu keu huye chilve kemiqo. Ikemu panongu pelo pulu lono xalu no sakehu. Tigami no panongu mlo lono atsa hu ikhi suve nani. Atu yeghi shou vepukulu keu huye, atsa chilu kelo alo kivishi ikhilu. Ikemu panongu ye akuhu kahai. Ado kitila ghengu ye panongu no pulu. Eno ghokuju ighi kelo ye ikiqive cheni. Asahu gholo khipaqo vesülu keno, panongu ye chilve kemiqo ke. Ikemu yeghi lo lokughuno jeli no pano khasülve. Eno panongu lothi akite shilpemoe. Eno ayeghi kivilo apti vesülu keu huye. Khunoqo no aghokulu mlo kivi xapüsü Alhou tsa chilu ni keno, athi pithimo ke kutolo khecheni. Khunomu akulu kuqhipesü alino qhove chemoe, momu alpa qhola khichemoe. Ikemu akulu kibe pusho khicheni. Tishangu no iloghi kemi no aküvü ithulu nani. Kiu kiu mu küsüpa kiu ye asho ipeghive nani. Eno nhape pa kiu ye ithive nani. Kutokpui lo nongu ye kishi chulu ani keno, kughengu khuu no ani keno alau pesü tsü nani. Ikemu kaha kemi launo pano kiu ani ipi kümsa ani keno tighi kisuve nani. Akükütsü, oza ngo othiküzümi ye khalau puthughu ngo ani, panongu yopütsani shiani. Iza eno ithiküzümi ye Alhou tsa chilu ini akemi eno, pape chekemiqo ke. Ghulo lakhi Jisü no pa khopemiqo sasü, ashuka lo wuchekelo panongu vilo pi, ighilo ningu ayizü kuchou kütau lo wuni. Eno tishi wuchekelo Jisü ye zuhuve aghi. Ampeu! Ampeu! Jisü! Ningu ye thiveni che! Asüna ashuka lo iloghi khamai, ningu ye imiveni che! Ningu khalu tsülo! Ningu ye khalu veni! Nongu küpülü khile ani kea? Panongu ye Galil züghi katha süsü, Gadara phughi tove. Jisü, aki qheu lono. No ye lono kuave pu shankia. Ino khinjani, aghime tsikelo. Oje ye khu kea? Tghaksa lo ji. Ampeu ningu no khinjani, ningu pesü aghime khukile vesü kelo. Ningu pelo, awo philai lo, lu pelo. Hey! Ikitalo! Ngove! Ngove lo! Tileno tghaksa timi philono ipeveno. Ikitalo! Awo kughulo ilove. Hileno chevelo. No sakhisa leshi chekeu, ni phevelo. A hipau lono chevelo. Ni phevelo. Hileno chevelo. Nono khilau nkino papeni Ampeu. Ipelo, ogholo ighipelo. Akilo wovelo. Eno Alhou no kumla tsikena pilo. Jisü eno pa khopemiqo Bethsaida lo idesüsü ighive. Pano chechekeu timi kutomo no ithive pu, pa papesü ighi. Avela shini akilo Peter no pi. Ampeu, Timiqo pelo wove pelo, tishi ye panongu aphulo eno Alhou kümxo lo upuno, chukepu eno zükepu aphulu nani, kughengu aa hipau lo kiumu kaha kihu. Nongu no khuala chukepu panongu tsülo. Ningu ye asho pungu akha ki ningu no alau ye kahae. Kümgha kütsü o Ampeu Nilhou, thokha jeli shou akükau, khuno chukepu sho ayeghi pau lono süghi cheni keno. Hiya kümza poi. Khilile mu kümsü la koi. Timiqo ye ni pesü khu picheni a? Khami no pikeu no no ye John Baptist ipi. Kütami no pikeu ye no ye Elijah ipi. Itaghi khami no pikeu ye no ye khaghi tungkupumi lakhi xüchile igheni ipi picheni. Eno nongu ye i pesü khu picheni kea? No ye Alhou nu Khristo ke. Nongu ye khuvilo mu pikevilo. Ni ye ime nani, eno milive nani. Ni ye pithive nani. Ikemu atsa lakhi thiu ni ye xü ithughuve nani. השמים מספרים כבודך, ומעשיו מגיד הרקיע. יום ליום יביע אומר, ולילה ללילה יחווה דעת. Nongu gholo khola igholo ighinima. Ino papeni Ampeu. Ikemu atughi shi ni kibolomiqo kinive paghi pelo. Alu kichimi khuno athiu idiwo juni keno Alhou ye kipelo peithamlai. Khukhumu igholo ighini sha ye pano shini shekeu kümtsü milive masai. Sala kipe tsülo o cross xapu ipapelo. Kughengu khukhumu aküxü pukha chekimi ye pahave nani. Ighenguno khuno aküxü tsüghi mlani keno paye xülu nani. Timi lakhi no aye xakuchopu pau shive kepu aghi namu paghungu pahave aye kiu alani kea? Khunono ni eno itsape shinikelo kujoveni keno. Ijukhuvu lono aki mthe kungumi gholo ighikelo. Paghenguno ni ye kujove nani. Kuchou no nongu vilo pini. Hile akimi khami ye Alhou ye kipe ithulu philo. Panongu ye akithi michemo nani. Tithiu Jisü no Peter, Johan eno James sasü akighini shini ye naghoto lo iqhoi. Pano inikhu akila ye pa jukilive. Eno pa phemni no miye süghoi ilhove. Pa ikhavi kungugha jukuvu lono timi kini peghi tiye Mose ngo Elija shaghi. Pa mano pa sasü küpütsa ghive. No ye Alhou kimiji shi küpütsü nani ke? No ye Jerusalem lono thinani. Pa mano chevini akilo Peter no Jisü vilo pi. Ampeu, ningu ye hile akeu pave. Ningu pelo apusho küthü shi pelo. Peter no pe aphilo no. Lakhi no o sala. Küngküsü igheno. Lakhi no Mose sala. Panongu küzü pholve. Eno lakhi Elija sala. Eno panongu ye msave. Küngküsü lono asa lakhi ighi. Hiye inu ino kishelkeu. Patsa inilo. Kütsü chekeu, kütsü chekeu, kimiye no, nipu ghenguno kukena shitsülo. Kimiye tsülo, kimiye kutono pa kupu tsülo. Kughengu, inu pa likhi ke, ino, akhape mqovlo, tagaksa ha pheve tsülo pi khenju. Ikemu, panongu ye shimla vai. Wa küpülü kükahai no keküküla tiqhelimiqo. Niye khitehi kutolo nongu sasü ngo alepkea. Onu hilau saighilo. Hilo, palau no thoka kümtsü shi pivivai. Kutoi akümza pukya. Akighini ningu shikalo, Johan no pa khopimi shikakehu toi Ampeu. Hi toi akighini shilo. O nipu kungugha lo kau. O je akimthe shi pelpelo. O ye kipe ighilo. Kungugha lo toi ayeghi laghi opulo shilpelo. Tsala kipe choqopu ishi tsala lo ningu tsülo. Ningu no kütami kipimi pevetsü ketoi. Ningu no oshou akipimi shikeu pevetsülo. Ghukuju lo ningu sailo tsükevilo. Ikemu alhoksa lau no ningu khapetsülo. Khulo eno nongu tsü nani. Phulo eno nongu no ithulu nani. Kukhulo eno nongu khakhisü nani. Kughengu khukemi kümtsü tsücheni. Phukemi no ithulu cheni. Eno kukhu keu ghenguno khakhisü cheni. Nongu qo ghola apukhu no onna khachine khuaye. Akha züqhu lo apighi tsücheni kea? Momu aukhu khuaye acho apaza tsü nani kea? Nongu thotsü thime kivipe anuli tsüthe aye. Kungugha lo apu akeu ye, pavilo khukemi shishe alau shi aghungu kimthe tsü nani. Ino nongu vilo pini, kiu chupuzü xüni kela, momu kiu phamni uni kela pi. Kümsü kimighe kevilo. Kughengu aküxü ye achuqhupu eno aphamni ninguno akhotou ke. Aghau xojulo. Panongu ye apti isi chemo momu ghilemo huchemoe, eno pektsü kepu. Abi alemu kaha tishimo Alhou no panongu loji cheni. Nongu ye aghau nguno ameküsho kumo kesha. Nongu gholo khuno kümsü kimighe keu lono, pa küxü lo axukupshu sükphal kea. Nongu no hipau thotsü kilim la ye. Kushe kütau ghenguno kümsü ani kea. Lapu kupuno kishi thu cheni keno julo. Tipaqo ye kiumu mla chemoe. Solomon thotsü pa phemni qhevütsüni aghinamo hipaqo xamunu toimo ke. Tsala Alhou no, thoghiu asütsüni nhupe pitiveni akeu ghi Alhou no tucho heju cheni aye. Kiu toi tinguno alau nongu tucho heju nani kea. O aküpülü tomo keqo. Ningu küpülü shikümtotsülo. Tsala nongu küpülü no aghane tipahi likhimu aghi aye. Asübo hipau vilo, oktoshi akuhu lono tujo pesü azüghi lono thule pe aye otsalu nani. Axine shipeni ye ghukuje ighinani. Ikemu khu vecheo ighikeno pa hasapoe. Timi khuno itimi pelo axine kümla shipe cheni keno. Pa ye atu pesü pa kolo tsüpu, azüghi lo ilo thivekeu pa vini cheke. Alhou ye kipe ye kiu toi kea? Hi toi ke. Timi lakhi no asü lo thi alo isi kiu toi ke. Abu huno ipeghi eno asübo lakhi shive. Eno aghau qo no palo kala apsümla cheni. Pano kiu pe ani keno nye vetha mla vai. Kushi ye axinemi. Eno zame khamqo sasü chuqu kusho lakhi shi ani kea. Küsükini shi akeqo ghungu likhi no shikipive avhepu shicheni. Niye gihukuzümiqo pelo amlo pepde peni ye kuamo ke. Ikemu axinemi ghenguno ighi ani. Itaghi aye kipekha ghili pe pitsülo. Pikepu ani kahava. Nongu amsaloji msakevilo. Aye kipekha pesü nongu tsünikeu. Nongu papu mlo kikhi. Oka kini jelo eno kumlhomtsülo. Eno pepha mla keu pisa bolo kikelo. Tisheno kungu ghala khilemu pekhave mla kepu nongu kini kikelo. Kughengu tile ye pükalve mlai. Eno kiu nomu tipaqo kütsave mlai. Kughengu oka kini khile ani keno omloghi tile anani. Abzau, aküsü lono okuqo phevae. Chilo, chilo, niye shipivae, akütsapue. Chilo, chilo, niye shipivae, ighele ni chilo. Pa, pa, pa shelo, ampe 18. Ni aküsü lono imevae, Alhou ogholo pe ni akükütsülo. Atsala tsügho lono akümla mla ta kepue, ike tipaqo tsa lono ighino shi pivilo khalo, ikemu apiye tsa lo shi pu kumoi. Nongu kühaküghamiqo, nongu ye khiumu apiye tsala lo, amshitsü eno gada hakuqhoso, azüpiye chemo kesha. Itehi hilehi Abraham nuli lakhi, tighami no ampe 18 li tsüghape pa ke. Li apiye tsala lo kuqho phemla kesha. Kütsü chekeu akiviu, lokta küxü ithuluni keghenguno, niye kushima sakea. Kushiye ivilo akivi ipi kukea. Alhou likhi no thono kuma akivi kumoe. Aza kütsüqo hu nono ithani. Salha kevilo, timi ghikhi kevilo eno akimki shepeshi kevilo. Opu oza gihulo. Ina apu mishi aphi lono hipaqo za kütsü kümtsü pelo ighivai. Noye itaghi aveu lakhi shikepu shaphe. Oko akini kümtsü jepesü kümlhom kijevetsülo. Eno noye kungala akini anani. Tisheno ighi püzü ipapelo. Ikemu ningu ye kinimi lakhi. Kinimi no Alhou yekipelo ilo lünkeu kiu toi kushoktsüpu kela. Kinimi no Alhou yekipelo ilo lünkeu ye, camel no aipu kilono ijo ipeve keu no akümla uke. Tisha ye khu xakulupu kea? Timi ghenguno kiu kushoktsüpu keno Alhou ye shikulupoe. Kuchou no Alhou yekipe ye kugho ighinani kea? Alhou yekipe ye amchipu ithulu kepu shi ighinichemoe. Khu no momu pitsümoe. Julo, hile hi ani, momu tile hi ani. Kughengu Alhou yekipe ye nongu lola ani. Nongu no ni ithulu nishi khei keu do agholo ki ighini aphi. Ikemu nongu no ithumla nani. Tsütsü phapha no atsütsü tüxau no tüxa küdau yepuvu ketoi, nighi titoi shi ighinani. Ikemu ni ye shishe iche ime paghi masa nani. Eno hipau tiqhelimi no ni milive nani. Nongu nhethino jo akeu ithulu akemi kümghai. Tungkupmi eno kükami kutomo no nongu toi ithulu nishi anamu ithumlave. Eno nongu no chilo ake toi chimlave. Ningu ye kiu shi masa kea? Kuchou yesü lo kiu ye pani kea? No ye kishive thalu kea? No ye omlo kuchou pu, ongulho kümtsü, okumta kümtsü, eno okükümsü kümtsü pe Ampeu kimiye masa. Eno okitomi olki otoi kimiye masai. Achipi, hi shilo eno no ye aküxü anani. Ikitomi ye khiu kea? Hu süphamqo kumoe. Kaisarami kumoe. Gholo lakhi timi lakhi Jerusalem lono Jericho lo ikhi chekelo, pa ye küpükami ulo ilove. Ikelau ye panongu no akithi kumlo shi pa heqhipe qhive no uve. Khileno kela achinemi lakhi ghi tipala lo ikhi cheghi. Kughou pano timi hu ithulu keno, ala mxüsü uve. Tihu toi Levi laghami lakhi ghi tipa lo ighi. Kughou pano timi hu ithulu keno, pa ghi ala mxüsü uve. Ikemu Samariami lakhi tipau lo ala izuche, eno kughou pano timi hu ithulu keno ighono kimiye qhive. Pano upüzü pa zaku qolo teli ngo ajipe lepko no khavetsü, eno pa khape pa gada shou kakano, pa sasü aghüzümi kilono pa tuchomjo ai. Tishio thoghu pano chandi ikini ikhipe, aghüzümi kikheu tsüghi pi. Pa tuchomjo aghilo nono hinguno alo pove aghinamu, ino ighi kelono otsüchileni. Pano küthü gholo khikhiu no, aki süghimi ghili kivi pe phepiye kepi kümsü ani kea? Kimiye kini kümla shikeu hu no ke. Tisha ye uno tihu toi shilo. Itimi qo pelo ilo ighi pelo, panongu lo khakevilo. Alhou yekipe ye itimi hi toi keqo salai. Kuchou no ino nongu vilo pini. Khuno ghono itimi lakhi toi Alhou yekipe salmoni keno tilehi ilomla nani. Khuno ijalono itimi qo sasa ani keno panongu ye ni sasa ani ke. Eno i sasü lo akimi ye ipu Alhou sasü lo ani. Nongu gholo khuno aqho kigheu shini keno pano akijewe. Hey, kiu shua kea, kiu shan kea? Nazareth Jisü pa khopemiqo sasü wuchai. Jisü! Jisü! David nu, ikimiye tsülo! Ipelo oghenguno ku shisülepikea. Ne ithulu kithiveni shiani. Shaye jululo. O küpülü no o shipivivai. Ne ithulu auvai. Ne ithulu auvai. Ne julu auvai. Jisü no Jerusalem lo wuchekelo, timi kutomo no pa sasü kushoni eghe, timiqo no pa pilo xakulu laghi kiche piye penike iniju. Eno Alhou ye kipe ghili alau kütsü sülopi. Timi hipau ye kutomo no tungkupu shiani. Impeu ighalo. O Ampeu, ningu khaltsülo, ningu khaltsülo. Ampeu shalo. Ampeu shalo. Timi kutomo no Jisü ye Ampeu kepi pa ikhilu. Jericho lo zame khachekeu Zakhai ye Jisü juni ye asübo lo ikuve. Zame khachekeu ke. Zakhai ikighivelo. Niye okilongo vene shiani. Ikila ya? Kuno pa kilongo kya? Zakhai kishimi Jisü ithangya. Inlo, ino, pighi aghi thugha pesü, mighi mtsüveni, eno ino, pishi qhipa ghi aye, tipa thelo, bidina küghüsana tsüchileveni. Shimlai, zame khakemno, tsüchile va keu, kulumlai. Ishina akibo hipau lo xakulu ighivai. Kughengu paghi Abraham lagha keghenguno. Niye pahave kemiqo phu eno xalu niye ighi ani. Inilo, ningu ye Jerusalem lo unani. Tilehi tungkupmi no ighili ye pa keu kümtsü shiküpunani. Niye aghümi ulo phesüvenani. Ithai ghanani. Ishi kukujo eno imstenani. Aghime tsüpu pithivenani. Ikemu atsala akuthu lo, xü ithughivenani. Jisü ye timi xine ghenguno thiveni akeu ithai. Tishi aghi pinamu pa ye Jerusalem lo wunikeu shi kutoluve. Timiqo no Jisü shekhe eno akükau ipi ikhilu. Kütsüchekeu, okhavimiqo pelo inaqo ngove pelo. Panongu qono inaqo ngove aye. Atuqo no pano kutoshi gha thuvenani. Alai neke eno kümgha chikubo apelo. Kughou Jisü Jerusalem kupunu ighivekeno, Pa ye ti ithulu pu mlo kai. Ishi likhi no atsala hipau lo aloi no keu la ithini cheke, ikemu nongu no ithimo veke. Ongu küsa tsala ighi nani, aghümi no okha sülvenani eno akha kümtsü osoho lvenani. Tithiu no eno otianli kümtsü kütsa venani. Eno panongu no athu lakhi mu püzü alakhipe mo venani. Kughengu ino nongu xaluni ighi keu mtha veke ghenguno. Jerusalem lo timiqo no akimthe chine kipesü alhi kishi akughulhove tsaghi. Tsügho, tsüni, tache, toku, chighi, chighi khaqi, chighi kini, chighi küthü, chighi bidi, chighi pungu, chighi tsügho, chighi tsüni, chighi tache, chighi toku, muku, muku lakhi, muku kini, muku küthü, muku bidi, muku pungu, muku tsügho. Ishi yepe pani, ikiye akighini kike, ikemu nongu ye aküpüka kikughulhove tsai. Lo kuhakelo, ishikelo, nongu papa la kavelo. Akhemqo küsüsülo! Akhemqo küsüsülo! Kughou timiqo no Jisü pesü akükau ipi asüshu vekeno, mije klami ngo achine lo sakphemiqo no pala chile thuve. Panongu no pa pesü akükau ipi kutsa keu inove thalvani. Akükau! Khukuchumi, küsalami eno küpükami wu akükau. Pa zü pa toi kimi, timi kutomo ighi no uvai eno künsüma khavai. Kiumu mtha keto kelo. Pa pape kemi kutomo sha auvani. Timiqo ye pa pulo auva. Eno pa ye akükau ipi kümsa auvai. Ino nongu qo vilo pi ani. Timi hipau no aküküpüna sighi aye, nongu qo shou akipini benani. Tiye kuchou ke. Iti hi ningu ye pa sasü kümjo masai. Tsala pekeghi kümtsü Jisü ye achine ilo sakphemiqo no ayeza pepimi chekeu pitsü. Kughengu panongu ye ayeza pepu pape chemo keghenguno. Achine kilo akilo. Achime no pisa ku kini pesü Alhou mlaghi keu Jisü no ithulu. Kiti la likhi ke. Li ye kutomo tsümla kyo. Ino peni. Chimemi atopu no kütami nguno alau süvai. Kughengu kütami ye pütü tano, küpüküno shi akeu lono khasütsei. Ikemu li ye li kümlho lono, pükhu pepe akeu kümtsü tsüveke. Pilo, no ye kiu chipiu lono hipaqo pilu kepu ani kea, khu no azau tsü kea. Ino khokichile lakhi injuni. Johan pelo baptist shipeni keu aza tsükeu ye timi launo keo Alhou launo kea. Ningu kiu peni kea? Ningu no Alhou kepe aye, pa ye itaghi injunani. No ye Johan pulu chemo kea? Ningu no timi no kepe aye, atu pesü iko venani kea? Johan ye tungkupumi kepi panongu kümtsü no ithani. Aza khu no tsükela ningu ye mthai. Tisha ye, nighi iye zape chekeu nongu vilo pitsümoe. Khaghi timi lakhi no atsa ili chiche. Tipau pe mishi chiche kemi tsüve. Eno adoksha ghenguno kütami yeghi lo uve. Kughou atsa ikhol ke ghulo kito vekeno. Palu mishi chiche ke ghenguno pa saje. Lupeni ke ghenguno akhemla khipu. Ikemu panongu no pa heve no kumo tsümo no pove. Itaghi aqheu kütau lakhi pu. Ikemu mishi chichekemi no tipau ghi heqhi, pa shi kukujo eno kiumo tsümo no ideo vepe. Pano aqheu aküthü pu. Ikemu tighi ghüzaqhi eno süne pheve. Tileno atsai lu pighiu no pi. Niye kishiveni kea hiye, pano pi ite hiye ino inu pu juni. Mütsüqhei no panongu no pa khokh nani. Ikemu kughono pano ithulu keno lakhi no lakhi vilo pi. Hiye Ampeu nu ke. Ningu pa pithive no amheghi ningu shiluveni. Itaghi pitsülo Ampeu. Ikehu panongu no pa süne pheve. Eno heqhive. Tisha ye ampemi no mishi chichekemi shou kiu shinani kea? Pano tipaqo pithive no alu pesü kütami tsüve nani. Tisha ye kuchou ye sü hipau kiqhi ye kiu kea? Atu khekhe aki kishu no avehepu kaha pi peve keno, shishe akhoto tu shive aghi. Khunono tipau tu shove khui kuni keno vephe pini venani. Eno atu hu no khola shou ikiqi kulaye. Tino amkhushi pa tsüghi phovenani. Kütsü chekeu, ningu no ithani nono kiu pengina te kuchou ke. Ningu no ithani no ye timbu akiri jemai kemu. Alhou laghi kuchou kütsü cheni. Pitsülo, zame khapesü Rome kükau tsükeu ye, ni ye zaza lo, achipi kea mo kea? Kutokupu lo Ampeu, pa ye opshikhine shiani. Tsandi lakhi ipi ye julo. Hipau lo ajuhi eno aje tsüpe pa keu khu kea? Kaisar! Tisha ye Kaisar ye, Kaisar tsüve masai. Eno Alhou ye, Alhou tsüvelo. No ye tipau khoshilel nani moi? Hechekulu ghulu kupnuve, tipau ghulu lo hechekulu beri ghi khipe mlache. Hechekulu chukukusho kutoa ghi penike ghenguno, Jisü no Johan ngo Peter pama paghi puve. Ino aghimesho lumphi zuno niye nongu sasü chukukusho shinshi khi ake. Kughengu ino pini, Alhou yekpe shikpu mo kekutolo niye hipau chikthemai. Kümgha kütsü o Ampeu ni Lhou, kümtsü shou akükau, khuno atsai bolono axathi ipeghipe cheni keno. Hi pelulo eno nongu kije sholo. Kughengu ino piani Alhou yekpe shikpu mo kekutolo niye hipau shokthemai. Kümgha kütsü o Ampeu ni Lhou, thokha kümtsü shou akükau, khuno chikepu sho ayeghi polo sürcheni keno. Hiye iphimpi nongu tsükeu ke. Ije lono hi peitha chelo. Ajukhu hipau ye ije lono, ashokhi kithe shikeu, nongu ghenguno peleni akeu ke. Ikemu inilo, nongu dolo lakhi no ikighape thechushunani. Alhou no püghüpa keu toi niye thive nani, ikemu thechimi ye keu toi aha sapu kela. Yen kesha. Injulo khu kea? Ampeu, khuno shankia? Niye khilemo khivemoe. nongu ghola akichiu no aitiu khemshive masai. Eno sakpheu no aqeu toive masai. Khu no akijeu kea? Iqa no chune kuto akeu no keo? Pa lojine akeu no akijeu kea? Iqa no chune kuto akeu no akijeu ke. Ikemu niye nongu qo gholo lokijimi toi nguani ke. Nongu ye iu shilkusa eno pujukeu kümtsü lo, igholo ngo ighivai. Eno ipu no aye pelu kepu küka itsüve kehu toi. Ino nongu qo pelono ghi tishilu peni. Nongu ye iküka khalo igholo kümtsa chusho nani. Eno Israel logha 12 shou aye penani. Tisha ye thechimi ningu ghola kahai. Simon, Simon, inilo. Tüghami ye nongu ghujungi shi kuto ani. Timi no atimiu fuleve keshi nongu kümtsü pejuni ke khuluvai. Ikemu Simon oküpülü iqhive pemoni ke ghenguno inini khuvai. Kughou nono ilau ide ighiveni keno noye othiküzümiqo shi kumto masai. Ampeu, niye akughu kilomu ogholo unie, eno ogholo thinie. Peter, ino ovilo phini, ishi audu no ighamu phizü, noye ghuthukthuku tolo ni mtha pi milive nani. Ino kiumo kutotsü mono pu kelo nongu ye kiola avehepu shive kea? Kumoe, kumu mlomoe. Ikemu itehi ye ku aghi keno tipelo. Eno azüta kaha kimi ye lakhi khülüve masai. Ino pini, kuchou yesü lono pipani pa ye lhoksa kaghamgho gholo kihisüve. Ipi pa keu ilau no shikpu masavai. Julo, azüta chikini ani. Tilumkhai. Judami hoho lo kichimiqo no Jisü kaghalveni ke ghenguno aküküpütsa shi. Akhophemi 12 gholo Judas Iscariot philo tüghami love. Pano Jisü thechu shinike Judami hoho lo kichimiqo sasü kuchughoi. Jisü no Jerusalem qhiveno akighini shini ye Olive naghuto lo iqhoi. Ghokhuju lo ikhiqhive pe moni ki inikhualo. Tsandi ishi ghenguno Judas ye Jisü pesü thechu shive. Jisü ye axinemiqo ghenguno aküxü tsüveni ye atsala kupnuve akeu ithi ake. Tighenguno püzü toi Jisü ye Olive tolo wono akighini shiai. Ipo, opulo shiaghi aye. Aghime jukhu hipau ilau no peuvetsülo. Tishimu igho kumoe. Ikemu ogho opulo shitsüne. Kungu ghalono kungumi lakhi palau ipeghi no pashi kumtotsü. Pa tsünüzü no ajimqo kighiji hutoi ayeghi lo ijiqi. Nongu ye kushi ye zani kea? Ithulo. Ghukhuju lo ikiqhimo kepu shi inikhulo. Judas. No ye kümma lakhi pesü kha pejeveni kesha? Ampeu, ningu aza kihi pe thaveni kesha? Pa kalvelo! Ivelo. Hakchikhe jilo pa shipinivai. Niye aqo ho heqha kemu toi nongu ye kushi aza pesü ighi ani kea? Ino achine kilo gholo atsütsü nongu gholo ache, ikemu nongu ye kighalumoe. Ikemu hipau tuxudo ye nongu wuke. Eno aküzü kükau ke. Pa kalve! Pa jukutolo. Süpamiqo no achine tau kikha lono Jisü thai gha ghipi, Judami wu akükau ke. Hi julo akükau no wucha keu phi. Kushive nangela pilo. No ye ningu khalu nki shankia. Ningu ko khalu nankia akjo. Timi hipau ghi Jisü gholo chechekewe. Totimi ghi niye pa mtha keno ku. Ino panongu aqo shi cheghi keu ithulu ke. Ningu ye okhemke. Ishi pishi puku ningu jukela kutu ankia. Noghi panongu gholo lakhi kela. Niye khilemu kumoe. Kuchou ke, timi hipau ghi Jisü gholo checheke. Kughengu pa ghi Galil mi ke. Uvelo! Nang nyeku pengene nyeku mumthai. Jisü no athiu idewo jukelo Peter ithulu. Tilehi Peter ye Ampeu Jisü no pa vilo keu pikeu no ti kümsü chilelu. Jisü no pikeu ye, Peter, audu no ighamu phizülo, no ye imtha pi ghuthu küthü pinani. O Ampeu, ino gholo nguye pipike, eno ino gholo cheni pipike, ikemu ino gholo no itsüuye ke, eno no mliye ke. Ampeu, nipu nisina hepleve kelo nono panongu kipimi khivetsüke. No ye panongu shomlo idiveke. Ikemu panongu kipimi khivetsüke. Kughengu, o kupu kini, kimiye kini, ono oshakhe ghenguno. Nono panongu kipimi khivetsüke. Khuno hankeno pijilo. Piju. Khuno hene shangena. Tavelo. Ina bank ngovelo. Sakiphe mzülo saghilo. Ulo. Achune ye sakiphe mqono, khokichile Jisü lau inju. Pilo, no ye Khristo kea? Ino pi aye, nongu ye ipulumo nani. Eno ino khokichile inju ye nongu ye pimla ke. Ishinguno hilau ye niye akughushu lhou ajeu ngau veni. Tisha ye, no ye Alhou no kea? Iye nono tipe akeu ke. Hi pinge ghenguno khuno aza patsü kea? Pimeni. Pano kiu pikena ninguno chilva ke tavai. Pilate lo sauni. Iye, iye, palo lo. Thauve. Panongu ye Jisü pesü cross lo yedave penike ikhi phepesü tsüve chekeu, Rome wu ang Pilate lau sawe. Nongu ye itehi no qe dolo hile keu aveu pu shiani kea? Timi hipau no ni timiqo saküghüzü cheghi ke tsüqhüloi. Achine kila likshaghi pano shipüsavetsü. Aghime keu pa tsüni kea? Aghime velo. Timi hipau shou aghime tsükepu akikhi keu mphula moi. Pa ye niu timiqo vilo, akau Kaisar lo asükha tsükevilo piaghi. Palkhi pa ye Khristo eno akau kepi piaghi. Akükau? No ye Judami kükau kesha? Nono tipe ani. Galil lo pa kükütsü hu thupu ithei ye hili ghi ighi ani. Galil lo ya? Timi hipau ye Galilimi kesha? Tishi agha ye, ningu Herod pelo xakütha shitsüpeni, pa ye Jerusalem lo ngo aphine shile. Herod lo sasü lo. No ye kheo paile? Khunoqo no okhopemi shiani kea? Nono akümza pu kümla shiakeu ino kutomo chilvai. Ighenguno ghi lakhi shitsülo. Impeu, pano timi kutomo shi küghüzü khani. Pa ye palkhi pavilo, akükau kepi piani. Timi hipau no ya, akükau? Akijeo. Akivishi pa kokhilo. Itaghi sasü Pilate tsüvelo, kughengu hiye pa ye kipe ake. Timi hipau ye akipimi khake akthi tsümlai. Tighenguno pa heveno, pa phepeu venye. No ye tikhe tini tsala lo akughomi lakhi khakhipe ni tsüve masai. Kukho pesü lo. Barabas. Ye. Barabas zükholo pa pithivelo. Ye, Barabas ningu tsüvelo. Cross lo pa ye pithivelo. Cross lo pa ye pithivelo. No, pasne pe thuvelo. Pa phivelo, pa ye Kristo. Pasne khevelo. Ikemu panongu no igha mkughi pe, Jisü ye cross lo yedave masai. Tithiu Jisü pithiveni ye Pilate no aza tsüve. Pano Jisü zükhü lo timi heqhi eno bukhi chekemi Barabas ipikeu kukho phevetsü. Eno Jisü pesü yedave penike panongu tsüve. Athiu! Athiu jovelo! Ithove! Athiu ove! Ithove! Ithove! Alono putosüve! Athiu ovelo! Athiu ve, athiu! Alono putosüvelo! Ala tsülo! Noye hile no velo! Kugho ino pinikeno ala chilo! Puthu ove! Puthu ovelo, ithuvelo! No! Ojo khu kya? Ije ye Simon, ajo. Hilau ipeghe. Akighi qoghi thavelo. No! Pakhatslo! Hello! Ala chelo! Athiu idolo! Atikhau velo! Ithau ve! Ala sheslo! Atikhau! Atikhau ve! Athiu ovelo! Ningu ye ghenguno qani Ampeu, azü hipau yelo. Yelo Ampeu. Jerusalem totimiqo, ighenguno xakelo. Ikemu nongu tianli eno nongu ghenguno qalo. Panongu no ishou thotsü ishi aye. Panongu ye nongu qo shou shive nani kea? Alhou velo kupu peni. Ningu qo ghenguno akighi ishi tsüni. Ala chelo. Hikdau. Ighive. Paive. Papashi. Itehino uve. Ishi uchaghilo. Pashilo. Uchaghilo. Paivelo. Papashilo. Ulo. Itehiye nono cheve. Ala chelo. Nongu kümla shilo. Cross ne khalo. Asüpesü akholo ye plus lo. Tava, aji qo sünhelu velo. Ipu panongu kipimi khitsülo. Kughengu panongu no kushengila ithemu ke. Pa ye kütami khaluvai, pa pelo palkhi pa khaluvelo. Tsala lono Khristo ke aye olkhi o khaluvelo, eno cross lono iqhivelo. Owa kümtsap kümle taghi ningu lo piyetsülo. Khaghi tiqheli kutomo züu, Alhou wu tungkupumi no pichekeu toi, Jisü ye küpükami kini dolono pithive nani pikeu shi puve. Aphi hipau ye ina püghami phikumoe. Hey, tavelo, süghikelo, itsüvelo, iloghikelo, nongu vilo pine. Hipau pe asa khüjine. Hey, noye ighono mghaba, nono toba, noye hipau pesü kushini kea? Pa kütsü sholo ishi yetsü. Hiye Judami wu akükau ke. Nono Judami kükau aye olkhi oxalulo. No ye Kristo kumo kesha, olikhi oxalulo, eno nikujoghi xalulo. No ye Alhou msa mo kea? Ikutoye paghi aghime. Ithulu ani. Ikemu pa ye akipimi kaha ke. Ikümsülu tsülo Jisü, nono kughou akükau shi ighini keno. Ino tushokhe ani. Ishi no noye lokughuno alo. Igholo ngoni. Pucho mta lono avela ayi küthü kutolo, tipaqha kümtsü lo ayi kedo küthü zümo ive. Achuneki kokthapi amta lono süghü kütüta shive. Ipo. Olo. Ighungupe. Kulo khive tsani. Kughou süpamqo dolo atau no hi kümtsü ithulu keno, Alhou jukuvu pephetsü. Pano ishi pi. Alhou jukuvu apelo. Kuchou no timi hipau ye akimthemi ke. Arimathea naghami Joseph ghi Judami hoho lo ampemi lakhi ke. Ikemu pa ye kagha tsa lo pulosu mono achei. Pano Pilat lau wono Jisü sükumo lungi ghenguno aza khoe. Ninguno Jisü kumo lo axu kütsüngu sütsüni keu kutonie. Ino nongu kuphu tsüni. Papa shilo, kughengu apine tsala chake. Panongu ye asükumo ghenguno axo kütsüngu kutoni ke akilo wuve. Eno apine tsala lo akilo khiveno, thanongu inaqhe itheno akumo kilo ighe. Akumo nhapa keu tuku tuklo veghi keu panongu no ti ithulu. Eno alou iloghi kelo Jisü sükumo kaha veghi. Kushi ye kithimi gholo küxümi phucheni kea? Pa ye hili kahai, pa ye xü ithuvai. Pano Galilee lo akelo, nongu vilo keu pikeno kümsüjulo. Pano pe, niye axinemiu lo ilovenani, ye davenani, ikemu atsala aküthini lo xü ithughivenani. Inilo, akumo tukutukulo veghe. Ninguno ithulu ke. Eno Ampeu sükumo ye khaveghe. Kwa, Ampeu sükumo khaveghe ya? Eno timi kini ningu ke zülai peghe. Kungumi vüqhai. Khetsüne toi. Eno ningu vilo ishipi. Kushe kithimi ghola küxümi ju cheni kea? Hiye kuchou ke. Ningu pulo. Ningu pulo. Ningu ye ithulu vai. Nongu ghiu pu, nongu kuto shijulo. Akumo kilo. Ampeu sükumo kahavai. Peter, ningu no pe akeu pulolo. Akhophemi kini lau Jisü ipeghe, eno pama ye alo kivishi ighi no akhophemi kütami lo ghi pitsai. Kuchou no Ampeu ye xü ithughi. Jisü ye Simon lau ghi ipeghe. Ighijo ye pa michi mlave. Alaghi lo kumoe. Asho süpho kelo no pa michi loe. Amos phulo, akichikhe, Jisü no kile chighi keu. Alo inokeu no ghola lo. Nongu ye kushe thüghi ani kea? Nongu ye kushe amlo lipi ani kea? Julo, iu mza ngo ipukhu mza julo, eno julo hiye nike. Bujulo nongu no ithi nani. Kughengu nongu no ni ithulu aketoi aghungu ye aphimpi kahake. Ino nongu gholo aphi lono hipaqo kümtsü nongu vilo pivai. Mosa ye zalo tungkupimi no yepe pa keu lo, eno leshele qo lo ighili yepe pa keu kümtsü shikupu masave. Kristo ye imeno thive nani, ikemu atsala aküthini ye xüchile thuve nani, eno ija lono xaideghi penikeu eno axine qhikütsü sütsa ayegha kümtsü lo kütsü masai. Jerusalem lono hukuthu shighi nongu no ithulu keu pesü piu lo. Ipi no tushoqhi pa keu toi ino aghungu kimthe nongu lo puuni. Ikemu kungugha lono aküka. Nongu shou ikughi mphi kutola aphughi lo ngo khe alo. Ampeu pelo nongu kümgha tsüpeni. Kungugha lo ngo ayeghi lo aküka kümtsü itsüvai. Ike akha kümtsü lo ashaye kümtsü lo ulo. Eno ino kütsükeu lukemi shilupelo. Apu jeku, Anu jeku, eno Aghungu Kimtheu jeku ishi no panoqo baptisi tsülo. Eno ino nongu lau aza tsüvekeu kümtsü panoqo pelo pelu penike kütsü tsülo. Eno julo, ayeghi kishekha kekutolo niye pulhapu nongu sasü ache nani. Khaghi tungkupimiqo no kuchou yesü lo yesükeu. Alhou no axinemiqo xalu ye eno pa sasü külakshi apeni ye Kristo pu nani ipi. Jisü küxü vecheono ninguno pa ye kuchou no xakulu kepi ithulu. Tungkupumi Isaiah no ishi yetsü. Kitiqemo keu ilimi lakhi no mishilu nani eno anu lakhi punu nani ipi pa keu shikipuve. Alhou kükavecheo no Maria no mishi lono Jisü punulu. Kuchou yesü lo yepe pa keu toi. Akümza pulono pa punu keu ye pa ye Khristo kepi pephe piyetsü. Eno Alhou no pa ye inu kepi kuloe. Kughou timiqo no Jisü ithulu keno, panongu ye pa launo Alhou lhoye eno pa küka ithuloe. Pano timi shi pivitsü, akhine khivetsü eno lhokta küka kha ithulu penikeu piqhetsü. Eno timiqo ghujü ghime ghenguno pa küxütsüve. Tisheno itaghi xüchile ithoghive. Pa küka ye akithi nguno akijo kepi pephe piyetsü. Jisü no pi, niye iküxütsüvenikeu, eno ikhichilelvenikeu küka iwu ani. Jisü küxü vecheo no, tungkupimiqo no pikhi pa keu shikipuloe, eno Alhou tsa ye, mütsümishei eno ashe khaghile kaha keu tsa ke. Ipi ithilu. Jisü ye Alhou tsa ke, Jisü vecheo no Alhou no, pa lakhi pa yeghi lo miqo lau pephe piyetsü. Jisü no kupukuno küxü tsüni ighi keu ye, abo thulo Alhou no kiptimi totimi küxü pulhosütsü keu toi ke. Ikemu panongu ye Alhou shou pukhu shimove, eno Alhou yeza lumove. Kuchou yesü lo ishi yepe pani, timi kümtsü akhine shivai, eno akhine jume ye akithi ke, timi khunoqo no akhine shicheni keno, panongu ye Alhou sasü kütsükime xamlai. Ikemu Alhou no beritsü pelo, Abraham nu züqhü lo thive peke toi, panu Jisü pelo Adam lagha ghenguno aküxü tsüve peke. Pano hi shitsükeu ye khunoqo no Jisü puluni keno, panongu ye pa gholo anani ipi. Tighenguno khunoqo no Jisü papeni keno, panongu ghime lono pojolu nani, eno pulapuju lo panongu ye Alhou sasü xaove nani. Kughou Jisü no akithi lono xü ithughive keno, pano pa papemiqo lau ishi pi, timiqo no ije lono sheye kümtsü lau, khunono aküxü kiliveno, xaide ighini keno, Alhou no panongu xine khivetsünikeu asheshu nani. Pano pi ino nongu qo pelo, kuchou laghi papeni keghenguno ino aghungu kimthe nongu lau pu nani. Kughou axinemi totimi lakhi no, xü kedeve pu Jisü pape keno, Jisü no li vilo pi, oxine pevetsai, oküpülü no oxaluvai. Jisü no pi kughou timi no kuchou no Alhou kimiyeni keno, tiye Alhou no panongu xine khivetsükeu pephe piyetsükeu ke. Jisü no pa papelo ipi timiqo koe. Khunoqo no pa papenikeu shi xathaluva keno, atsa hipaqo vecheno pa sasü kütsükime anikeu huthu kepuoe. Apu Alhou, no ye akimthe ke, o shikimthi nono ikimiyetsü keghenguno, ino otsa lumove pu axine shive keghenguno, imlo küsa shiani. O shikimthi nono Jisü pelo izüqhü shi cross lono thivepe, eno akithi lono xü ithughive peke, ino shikimthi keu pesü otsa ani. Kughengu nono Jisü pelo ixine ghenguno, aghime ithulu peke, niye opapeni shi ani. Eno Jisü pesü, ixakulu eno Ampeu kepi ikhiluniai. Ampeu o shikimthi nono ixine pevetsü keghenguno, eno pulapuju lo ogholo ngo peni ye, ilaghi kutotsü keghenguno, Ampeu aghungu kimthe ilolo apelo, eno olaghi ipiyetsü lo, ogho opulo lono xülu penike papilo akaitsü pelo, eno akha kümtsü lo, shiaye kümtsü pelo oje shiapeniu. Amen. Jisü no pa papemi ghili pesü pitsü, iwu beriqo ye isütsa chilucheni. Ino panongu itheni, eno panongu ye ipapecheni. Jisü papemiqo ye, kümqo no pa sasü tsala pekeghi kümtsü lo küpütsache. Panongu ye kuchou yesü lo pa tsa yepe pa yiqo phicheke. Panongu ye Jisü kümla kivi papeche. Eno pa ghili pesü timiqo lau piwe. Jisü no kungugha lo ikumphilo kiu shika piye keno, apapemiqo ye panongu mlolo sü puluve. Alhou no kungugha lo ngo ayeghi lo aküka kümtsü pe itsüvai. Tighenguno ashekha tsala ighi moki kutolo. Kuchou no niye nongu sasü pulapuju lo achenani.